Ha? Devon. Moja mama ga šiša u svom salonu. Dirnula sam u kosu. Jako je megana! Ja bi malo. Daj podijeli. Izgleda ko klošar. Zgodni klošar. Da vas podsjetim kako izgledaju pravi muškarci. Fort Town! Da! Fort Town! Jesse je išao u primiljenu. Ted Young njegove ozlijeđene grlice. Robert govori francuski. A i Aaron T i Aaron Z su ono totalno talentirani. Mi smo Fort Townovke! Zapamtite! Uz njih do kraja! Da, ali karte za Fort Town su ono $1 000, a Devon ti je pred nosom. Besplatan! A čovječe, moram ići! Čekaj, kasnije idemo na karaoke? Da! Ajde s nama. Daj. Ne mogu. Danas čistimo. May, svakog dana čistite. Ne možeš dobiti jedno popodne? Ali ja volim čistiti. A imam i novu perušku. Čovječe, koliko prašine pokupi, ne možeš vjerovat. Pustit ću te. Ako odradiš jedan izazov. Ajmo. Mir, ne sad. Ne možeš odoljeti. Ajde, znaš što želiš. Idemo. You never not on my mind. Oh yeah. Oh my, Oh my. I'm never not by your side. Your side, your side. O da! To May, bilo je super! Zakon! Prošla si i zaslužila nagradu. Turneja 99. s remiksiranom Girl I Love Your Jeans. Meni mir. Čuvaću ga životom. Fort Town za uvijek. A karaoke drugi put obećavam. Dobro, može May. Sve na moj račun. Klopa, mjuza. To. Najbolja si cura! Kako je ispran mozak.